hi oi, jormo duk, jora duk, bedi duk, moron duk, priyo biyog dukko, opriyo songjog dukko, icchito bostu oprapto jonito dukko, idikke guri ei dukkani digine digi, te hudu jeyede, raja rajyo dhon sompot, sonar singhason, mok puo, istri putro pelenei pelei, te jeyede hudu dukko mukti nirban lab otte, te jarot jeyegoi ai. De, te ei je boyojosko manuchun, ei je hi oi, buro oi jeyondoi. Tumi amiyo hono ar hono betikrom noi. De, te senotte songsarot jotokkon porjonto ami hi oi jonmo duk, jora duk, bedi duk, moron duk, ei dukkani ami hoi guri no pari porjonto, edokke gurinei hi oi amattun jonmo puribo, mora puribo, jonmo puribo, mora puribo, jonmo puribo, mora puribo. Te senotte somudro dheur moto, kokhono hi oi suge, kokhono duge, kokhono hi oi raja, kokhono badsa, kokhono dhoni, kokhono gorib, kokhono medor huli, kokhono posu huli, kokhono hide hi oi nana dhoronor hi oi debota, kokhono Brahma, ami dokke guri jonmo loi loi 31 lokobhumi, ami dokke guri dukko pebong. Jotokkon porjonto amar trishna hoi noi porjonto. Te senotte ei se dukkanittun hoi obatte, se dukkanittun mochon obatte, idikke guriyo Bhogoban Buddho te Buddhotto lab guribar agedi jonme jonme te parami puron gocche de ai de. Te senotte tumiyo sei jonmo duk, jora duk, bedi duk, moron duk, ini hoi guribatte hi oi, Bhogoban Buddho grihigonore dije eda hi Ponchosil. Te senotte se Ponchosilore palebatte jeinei je tumi pratna gurode hi, saṃsāravaṭṭa dukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya. Na bole Bhante, songsar sagoror dugottun ami mukto obatte. Aro olode hi, ei jonmo duk, jora duk, ei dugor ar dukkanire hoi guribatte amare bari duk, ei dukkani amare tumi Ponchosil duo, ami Ponchosil dole guri palebong. Te sei muhutte olode hi, te ami holonge, yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha, tumi Ponchosil lobatte ready oyo do? Bole, oi Bhante, ama Bhante hola. Ami Ponchosil lo palebatte, ami palebong. Te ami ready oye. Te Buddher soron grohon goro, dhormer soron grohon goro, songher soron grohon goro. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Trisoron grohon gurinei guri, te holada hi, pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Prani hotta no guribong bili ami ei sillo tomattun grohon gurilong Bhante. Te ditiyot olode hi, adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ei te ditiyo sillo tumi hide grohon gurila. Ei sur no guribong bilinei ami se sillo grohon gurilong Bhante. Te se poredi olode hi, kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nijo istri putro thenei por kriya ami no guribong bilinei ami ei sillo Bhante tomattun grohon gurilong. Te se poredi olode hi, musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Bhante, ami sot gyane, sot sriti loi mije hoda no hobong bilinei Bhante, tomattun ami ei sillo grohon gurilong. Tahole serbo sile siloban ola. Tar pore olode hi, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Bhante, ami mod, gaja, nesa drobbo sebon no guribong bilinei Bhante, ami tomattun ei sillo grohon gurilong. Tahole tumi paccho sile siloban onei oi. Te Bhante tomare olode sadhu, sadhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Opromador sohit tumi ei Ponchosillo palon gorogoi. Sebabe gurinei tumi sillo lolade aide, to sillo hitte lolade? Ei idikke jate jonmo oi oi, jonmo oi oi dukkani pebong, jate sidikke dukkani no pei para, se dugottun ekdin ami mukto oi pari para, jonmo duk, jora dukkanittun hoi gurinei ekdin dukko mukti nirban sakkat guriber dara je aste aste gurinei guri silun rokka gorana olode mul ham olode amar aide. Te senotte olode amiyo judi jebong, hiyo bhante dagiyo jebak, te tumi judi nege muge mot heya judi hol bajode oi, mot heya judi hiyo nege muge muro muguri lora lori gorode oi, siyen hi oi? No obo siyen. Bujile de? Te ei senotte oi iya Paritosh Baruar ekko gan age dagi, Ponchosil bele sobai jane kintu hoijone mane. Ponchosil ami bekkune otoso tumi hobor po, kintu hojone ba mani solon. He, ajol olode senotte se Ponchosilore dole dale guri rokka guriba tumi chesta guriba de ai de. Te senotte olode aro olode hi, Bhogoban Buddho Mohamongol Sutrubor moddhe hoye de hi, mata pitu pattana, begottun ekko digiye babare ar mamare. Te senotte se benne purbo dikke utte belana dokke gurinei age ekko digidi hara babare ar mamare. Te senotte Bhogoban Buddho te Brahmor somotollo gurinei mata pitare hoi jiyegoi. Brahmor somotollo. Te ei senotte se mata pitare seba gorana Bhogoban Buddho hoide hi uttom mongol. Te ei senotte olode upasok upasika lok, Buddhor somoykalen sidikke guri ekko bhikkhu, te olode ek babor ek putro de, ek babor ek putro. Te hi hoye tattun omohodo mane probojja obar loi mone hoi. Ne ta male do aro iri no don probojja obar lotte. Ogur mane hi hoi ador gur oni oi, jekkene ta babore ar ta mare holo, "Baba, mui probojja ongoi, mama more iri dona, mui probojja ongoi." Te emon somoy hi oye, ta pobor hojoli puri no parinei, tara ta iri dilak. Probojja ologoi, probojja onar por, 5-6 mas por, ta babe mara jiyegoi. Ta babe jekke muri jiyegoi, muri jeinei jei, ta ma hintu no hoi, ta babe je muri jiyegoi. Te ekkobare mane ta ma osohai oi jiyegoi. Jekke osohai oye, ta hi oye? Ta ma hi oye, ui podot, rasta gadot, mane bekke magi magi age, karon tara seye nei, ikko guri po, sibe hi oi, probojja oyegoi jekke. Te emon somoyor moddhe hi oye, sei pobo pindu soronot jade jade, te se ta mare podot boi agede lagot peye. Te podot boi agede jekke lagot peye ta mare, "Otte ma, a tor obosta sine hi olo?" Hoide, "Ete baba hudu?" Hoide, "To babe mara pojje hor." Hoide, "More seye nei kini." Hoide, "Hi guri mar?" Hoide, "Tore hobor no donge olode hitte, ekmatro," hoide, "mui jodi tare jodi hoi hong, tor ontorai obo, tor monot duk obo bidai, mui tare hoboran no dong." Te senotte olode hi, sittun durinei se bhante boi ta mare pindu soron guri guri te habe do pale do ai de ta mare. Te sidikke gurinei guri te ei tar bondhugon jigun bhante elak ta somajjegun, te ta ei biruddhe gurinei Buddhore hoi don doi. Te Bhogoban, Bhogoban, umuk bhante, te ikko hi milere ubasigare, te iye goja bana pindu soron guri guri siyong habayoi, iben gore, ubon gore. Te sinikke gurinei guri Bhogoban Buddhoi te tarare dagine dagi bhante bore holo pujo gurilo. Bele bhante, tui bele hi hon milere bele hi hoi siyong dan gorot tui? Bele oi bhante, Bhogoban sibe oi. Te sibe tor hi oi? Hoide Bhogoban sibe mor ma hoide. De, hoide mui ek babor ek putro, hoide mor babayo mara gojje, osohai oye, hoide senotte mottun baddo onei, hoide pindu soron guri guri, hoide mottun haba porer. Te Bhogoban Buddho siyot tare sadhubad dinei di, tare onumodon guri loye ai de. Te hotte tui hotte sadhu, sadhu bhante, tui hoide otitor punyo purushunor, tui ai mohapurushunor pottan hotte tui dojjocchi hotte ai de. Te ei sedikke gurinei Bhogoban Buddho hotte judi ma bap osohai on, judi bhikkhu oi, ek babor ek putro olayo, tare hoide sebar moto, tare hoide palebar moto, hoide tattun daitto roi jiyegoi, daitto tattun palon gora puribo. Te senotte olode upasok upasika lok, se mata pitareyo obossoi hotte mata pita gun onontoneyo bilinei Bhogoban Buddho sigar gocche de. Te senotte olode upasok upasika lok, tumi jodokkilon baji thago, jagorot thedo sat, aje buro ola, tumiyo buro oba, amiyo buro obong, bekkun buro obak. Sei buro boyosor somoyor moddhe tomattun ekka dojjo sil gurine guri pala puribo. Sigon guro ole malen hi hoi di ek thabora dinei di dogon ole bujei pare, hintu buro manuj hi hoi sedokke thabora dibar noi. Buro manuj palana olode hub dojjo sil manuj lage, poj poj soj soj gurinei hi hoi pala pore. Te se muhutte judi je tomare di angullo tenga podagan tin hal gurinei ani don, se jagat judi toma burogunore judi obohela gorode oi, hi hoi bhat habade judi mogo dara dara dunode oi, ecche hi hoi tumi judi sor surire judi obohela gorode oi, ei toma poguneyo, hi hoi bobissotedi toma pudo poguneyo tomare sidikke obohela guribe, tomare sidikke hi diye, ei sidikke hai debattun no hai, iye sol guri dibekke, hujulo guribe. Te senotte tumi je hi hoi, ei sidikke guri toma buro burigunoreyo dole guri seba jotno guribatte tomare mui bekkuno idu hujuli gorongotte ai de. Te je jidu te jat kormo sthanor bisoy ninei judi je keyo hiyo dagat te paron, iye Sitigang te paron, iye hiyo adamot te paron, hi oi, iye, ma bap do hono bekkuno gorot no than de, bek poguno gorot no than, ikko po gorot thai di. De, te sibettun onnanno pogune gorot judi no thele goyo, tarattun o kortobbo age. Baba maloi mama judi mo gorot no theleyo, sidu jene jei tarare dole dale gurinei, hi oi, seba jotno gorana goi boccho koroniyo kortobboan thai se de. Bana bana hi oi, dangor pubo gorot age te sebo, hi oi, sigon pubo gorot age sigon puboi sebo, siyen noi. Jotokkon porjonto baji thai, sotokkon porjonto hi oi, babare ar mamare, hi oi, atte borong aro sanagan koroniyo kortobbo thei jai oi. Haje jotokkon porjonto ami pittimi bugot agi sotokkon porjonto tumi ami de itte, hintu jotokkon porjonto ami muri gelagoi, hissu nei ara. Bujile de? Te senotte babare, mamare tumi istik guri mata pitare tumi obohela no goccho, ebong ki mata pitare dole dale gurinei seba sorja, iya, su seba sorja guribatte tomare hojoli gorongotte ai de. Te aro olode gorot hi je somosto posobagun agon, sigon sigon gurogunor samne hi maramari, ecche hol baja baji, ecche onek khetre dega jai de nana dhoronor hi huju obaj, hubaj, oi madamadi goron ai de. Te seni olode tara mujungot judi siyani judi hubaj goani judi goronde oi, e sigon gurogune tara sigi lobakke ji. Te siyani no guriba, dole dale gurinei guri Ponchosilore niyomani mani suliba, dole dale guri judi tumi mani suli parode oi, ei haleyo suge thei paribe, poro haleyo suge thei paribe. Te ami do bekkune suk togei, hintu sugor karonan iye no puro oibo poribotte ami bar bar dukkan pei ecche. Te ei jabot pojjonto tumi so, ecche ami hi otit jonmor pabor phole ami oprodirup dejot jonmeyei, otit jonmor pabor phole hi oi ami idikke si si gi gi, indi ole jaga nei, undi ole jaga nei, idikke guri ami hi oi agei puriye dejot. Amattun hi oi raja age rajyo nei, lega age, ama legagan deje bideje salu guri no parir, otit jonmor ini pabor phole. Bujile de? Te aro judi hi oi pap guri di oi, aro be ittun bej hi oi si si gi gi guri o puribo. Bujili? Te senotte olode otit jonmor punyor phole ami Buddho hule, Buddho somajot pujjo Bonobhante dokke Mahapurush lab peye, tole tar baniyani judi ami mani no soli di oi, Buddher baniyani judi ami mani no soli di oi, Buddher desito dhormo judi achoron no guri di oi, aro ittun bej amattun dugot pora puribo. Bujile de? Te senotte bo je jadot bele mane Mahapurush jonmo on, se jati uttor uttor suk sribiddhi oi, suk somriddhi oi. Te senotte amattun se sukkan pebar jaganot ami bar bar ami dukkoani pejer. Hitte pejer? Ekmatro amar hi oi lub age, moho age, oggenotar karone ami hi oi jade jade beye beye, ecche babe pude doye meye nei, bebe beye doye meye nei, iye suriye boi hoj pabi nei, sor jameye hoj pabi nei. Ei karone amar dukkogan bari jiyegoi, dukkogan amar bari jiyegoi. Bujili? Ta ei senotte olode hi oi jotokkon pojjonto baji thago, dole gurinei guri suriye boi, babe pudiye beye beye adamme poralye, hoda batta dora docche guri solana, iben olode hi oi Buddher desito upodes ai de, Ponchosilor niyom niti. Te senotte sidikke guri thebar chesta guribe, te dole dale guri Ponchosilore mani solibar chesta guribe, borjonore somman guribe, gurojonore gom sikka. Ikke dinot hi oi bana saguri pebar ajaloi pojagunore lega sigenagan olode hi oi bhulo ham oye, oi jiyegoi tini. Ikke hi oi, iye lega pora sigene sigei BA pass, MA pass gurinei guri hojon ebar saguri padon ho. Te ei senotte olode ajol olode hi gora puribo? Sikkaganor pasapasi tomattun adobidya sikka gorana obossoi proyojon. Bana bele hi oi mo pubo lega pora sigibo, hi oi sorkari saguri guribo, saguri ajaloi judi lega pora sigile siyen olode hi oi, tengagun hui panit pele para oi. Te adobidya judi thele malen, jeguno ekkan kormo songsthan judi adobidya thai di oi, jeguno engineering, jeguno ham bele hi oi, iye mechanical ham, ecche hi oi, iye mobile thik gorana, ecche hi oi computer salana, ecche hi oi bibinno dhoronor engineering ham, bibinno dhoronor sidikke, ecche hi oi currentor ham, sidikke ham adobidya sikke gorana obossoi dorkar. Te senotte Bhogoban Buddho yo hon, iye Mongol Sutror moddhe hoye naki, "Bahu saccanna sippanca vinayossa susikkito, subhasittassa yavassa etam mangalam uttamam." Bohu binoye susikkito onei oi, bohu silpo bidye, ado bidye, kusol kormo loi sompadon gorana uttom mongol. Bhogoban Buddho Mongol Sutror moddhe hoi jiye goi age. Te senotte ei se sikkani amattun monot ragana dorkar. Ei se sikkani amattun hi oi palon gorana dorkar, achar acharon gorana dorkar. Bujile de? Ta ikke olode senotte amattun jodokkun baji thei, ama jeyede jinghaniyan jara buro oi jeyon, tara do jeyon doi, jara bobissot projonmo etton, sigunottei susikke sikkito guri tulona olode ma bappunor ham. Bujile de, ma bap jara oyon, tara ikkine tara pogunore gom sikke dinedi, sikke guri tulona, ebong ki somajjoyo gom somaj guri tulona murubbigunor ham, bujili? Te ikke mone gotte oi jiyegoi, ejo no sunodon ma hoda, no dorodon babo hoda, pui no dorer babo hoda, jiye no dorer ma hoda, jemon ibe goto bar ekko dekkong ebo nedot de, iyettun, Borgolo sinittun de, hodo tumi bekkune jara net salo, tumi dekko obol. Se milebo Dhakat sagori goregoi, iyo ekko Bangal loi de. Se milebo iyo ta maje ode police oi. Police oi jeinei je ani no pare. Hoide mui no jem, mama loge. Hoide mui hoide thik gocchong be. Tore mata pita. De, je maboi, te nije no hinei, iya te nije no urinei, no pininei, te lega pora siginei siye, se jiboi, ikkine ta mare no sinera. Te sini hinanye sikke one noi. Tahole e sikke sikke loi amar no obo. Su sikke sikkito gora puribo. Te ma, iya, pogunottuno sinta gora puribo de, mama dukkan, baba dukkan, baba thekkan, mama thekkan, tarattun sini siger gora puribo. Bujile de? Te e senotte upasok upasika lok, te senotte bana bele lega pora BA bajela sibe sikkito, ta noi. Te senotte Bhogoban Buddho, Pujjo Bonobhante bo ekko dialogue hoide de, iye, lega pora bele BA baj, MA baj, sikke sikkito ole bana sibe sikkito noi. BA baj, MA baj, Tripitok bisarot, parodoshi jon, prokrito sikkito hobu nahi hon, Buddhor gyan jonmiyese jar ontostole, prokrito sikkito takeই bole. Sibe oi pare uccho sikkito, oi pare moddhom sikkito, oi pare nimno sikkito. Je bektibo khoma moitri ebong mata pitar proti shraddha, borjonor proti shraddha thebo, ebong ki bhikkhu shramonor proti iya shraddhasil obo, sibei prokrito sikkito. Bujile de? Je manuccho BA baj, MA baj gurinei guri, iya bap mar, iya bor beiyo hana uguredi mod bodol attani loi, bor beiyo iya, damana ja uguredi, damana ja bene jabe, mod bojegoi. Hi hoi bor beiyor, iya, mujunge mujunge, iya, theng ajere ajere berai, joda sandal dinedi gom didi berai, sibe prokrito sikkito noi. Bujile de? Te senotte punnarthi upasok upasika brindo, te tumiyo tomar posabagunore se sikkani no dinei, gom kusol sikka sigonottun duri guri tulona dorkar age. Bujile de? E senotte olode, e senotte ekke judi se sikkan huttun duri gora puribo, e kine yo ma bappunottun durinei, paribarik sikkettun duri sikke gora guri tulo puribo de. Bujili? Te bana judi ya iskulot dongoi, iskulo mastore sikkebo, sa noi. Ta jemon nahi ama indi Panchuri di, ek dagi hi oye? Iskulo pijedi mane cigarette hadon do ikko dayok ai dekke goi bujo de, sidu go sthaniyo dayok ai. Degine degi gottona durine mastor chei dune jei. Bujili? Mastor tore hotte, "Mastor babu, hoide tui je iya, iyot tumi je ago, lega pora sigor. To pijedi je iya to satro gune cigarette hadon do, tui no degonye." Te ama iya mastor chei hotte, "Todokke judi aro ekko dibe judi thedak adamot, todokke mane iye, dristi diye, soseton manuj judi thedak, hoide amiyo ekka bol pelang." Ikke judi pogunore judi sabile hoide tomar iye guardian une hoide aro mone duk pan, te ami hi guribong? Ar sine jeyo, delayo no do etta dok guri ta pore hotte. Mastor chei hotte. Bujile de? Ei, se hotte hoide siye. Bujili? Te ei sinani ole no obo. Te tomattun ekkana sok de puribo, tomattun sei paribarik sikkean guri tulo puribo de. Bujile de? Te otide ja jiyon doi, se je somosto manuchun jiyon doi, ta sigun do haje tarar boyos jiyegoi. Tara jemon tarar iye, upasokkunoro tarar boyos jiyegoi ar. Tara edokke obode hi? Khoma moitri loi, jotokkon porjonto baji than. Dole tara sil somadhi progga hana achoron guribek. Otide gojje punyo ani hingiri soron guribek. Moronor somoyor moddhe hene punyo ani soron guri guri tara ei jibonan tyag guribek. Tara se chetona boyang matro ekkene thebo de tar. Sini soron guri diba tarare de. Jagorot thai ai de, sob somoi tumi soron guri diba. Te bela tui bela iye Buddho murti dan gojjoj, biharor idikke obodan rageyoj, bela umuk biharor idikke obodan gojjoj, se Buddho murti dan gojjoj, songho dan gojjoj, kothin sibor dan gojjoj, siyeni soron goro, sidikke guri chetonabo iye ragei diba. Ar judi benne belle judi bana iya, pudo boi gogoj gogoj tonong tonong gorer, pudo boi jaji marer, iya, ji boi jaji marer, jamei boi jaji marer, po boi jaji marer ole, tarar se punyo chetonagan, agede chetonagan dubi jebogoi. Bujile de? Te ikke tarare jotno sohokare jotto gulom baji than. Te ei sidikke guri tomattun tarare pala puribo. Jotno sohokare ai de. Te senotte ole jai hok, ubosthit punnarthi brindo. Aro je iya, bhante age, hi nange bhante nangan hebar dibo? Ratnapriyo. Ratnapriyo, sroddheyo Ratnapriyo Sthabir bhante age. Te hiju tara hiju hobatte somoy bor age dongor. Te hicche je tomar je Buddho murti dan, otto poriskar dan, songho dan gurile, iya baji teye, muri jeye, baji teye, bek poran bolan hido suk mongol oi para. Ar jara ei buro manuchun tara uri dise guri je tumi punyo guri dor, sutro suni dile, tarayo tare dole dale sot gena sriti ekko sohogara gurinei ei jibonan otibahito guri paron para. Ei mongolik ashirbad pratna gurinei guri mogodan iyot thum guri dongor. Bekkune sugi onei sugi o. Sadhu, sadhu. Te ekku olode sroddheyo Ratnapriyo Bhante re, tomare hiju ubodesmulok hoda hobatte mui microphone-o gojei dongor. Tumi sadhubad dinei onumodon guri lo. Sadhu.